Si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, Masmur 105 ayat 1 seh 6. I jenda ras kita ngogesa, kami erban sorana i jenda nari. Dibata ras bangsaNa. Katakenlah bujur man Tuhan. Mujikenlah, kemudian turikenlah perbahanen ku kerina bangsa-bangsa. Rehlah muji Tuhan, turikenlah perbahanenNa si mejia. Meriahlah ateta, sebab Ia kap si man kita. Asa kalak si nembah Ia meriahlah. Dahilah Tuhan mindo penampat. Sembahlah Ia rasa lagu. Kam kesusuren Abraham, suruh-suruhen Dibata, dingen kesusuren Jakup si ipilihNa. Ingetlah kerina tanda kuasa si ibahanNa, dingen putusen-putusen si enggo iberekenNa. Enda me kerna Gundari mari sibelasken pertoton Tuhan, kita dage ras-ras. Ku kerina jelma, beritakenlah kemulian ras kekelengen man doni. Ola mbiar, Aku si nemani kam seh. ku kedungen jaman. Alokenlah pasu-pasu itutur Dibatanta. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias atena menehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, bagi kita belum.